Дас-нанас динан дуьхьал догӀуш долу хӀума доьхуш хилча, хӀун дан деза ша? ТӀаккха я царна муьтӀахь хила веза, я цаьрга муха хӀун ала деза ша боху. Муха дийча а, сийлахь волчу АллахӀ Дала деца а, ненаца а дика хила баьхна-кх вайга. ТӀаккха я царна вон дош ала йиш яц, «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша шена Ӏибадат дан амар ма-дарра, шайн деца-ненаца дика хила баьхна ша шуьга. АллахӀ Дала шен Ӏибадат, шена деш долу Ӏибадат дуй, цуьнца хьадалийна деца-ненаца дика хилар. «ولا تقل لهما أف», аьлла, «فلا تقل لهما أف». Цушнега уф али вон дош ма алалахь. Уф боху, Ӏеламнаха ма-аллара, уггаре кӀезга бусулба сага ала йиш йолуш долу хӀума ду-кх и шен дега-ненга. То есть реза воцучу хенахь олуш долу хӀуманашха уггаре кӀезга ала йиш йолуш долу хӀума ду иза. И сийлахь волчу АллахӀ Дала ша дена а, нанна а муьтӀахь хилар, иза даздина Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. Дела цхьаъ вар санна деза Ӏибадат ду иза. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, масала, хьайга ширк де уьш бохуш балехь а, я хьоьга ширк дайта гӀерташ уьш лелаш балехь а, «وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما». МуьтӀахь ма хилалахь цу хьокъехь, царна муьтӀахь ма хила боху АллахӀ Дала. А хӀун дан деза? Дуьхьал вала веза, лета веза, етта еза? ХӀун дан деза аьлча, «وصاحبهما في الدنيا معروفا», боху АллахӀ Дала. Амма дуьненан хьакхалуш долу хӀуманна тӀехь цушнеца цхьаьна хилалахь, накъост хилалахь боху ду иза. Дуьненан хьокъехь накъост хилалахь царна. Амма цара хьоьга Ӏесвала бохий, тӀаккха цу тӀехь муьтӀахь ма хила боху. Цундела Делан Элчано: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», аьлла. ТӀаккха муьтӀахь хуьлийла дац, лайна муьтӀахь хуьлийла дац, элан Ӏеса волуш, АллахӀан Ӏеса волуш боху ду-кх иза. Ткъа цундела вай дозанаш лара а деш, масалан, цо хьоьга цхьаъ де боху, ламаз ма де боху цо, маьждиге ма лела боху цо хьоьга, я маж дӀаяккха боху цо хьоьга. Масалан, боху-кх вай, хийла хуьлу-кх вай уьш. ТӀаккха я зуда йита боху хьоьга цара, масалан, цхьа а бахьана доцуш. Иштта меттехь, то есть АллахӀан Ӏеса вала йиш йолуш вац хьо. Амма хаза чӀагӀор, дика чӀагӀор, уьш кхетар болчу чӀагӀор, я царна даӀват дойлахь, я дине кхойкхийлахь, я, масалан, хаза дош олийлахь, я муха олу цунах ала, уьш оьгӀаз баханчера, уьш оьгӀаз бастбала бахьана дойлахь, совгӀат делла, кхидерг дан. Иштта хьайн ма-хуьллу дика чӀагӀор цаьрца цхьаьна. Цхьа верг муха хуьлу, шен дай-нана динан дуьхьал ду, уьш Делан мостагӀий бу, тӀагӀуташ бу олий, царна тур айда ара волу, масалан, цхьаволу саг вуй. Иштта мегар дац, муха дийча а тахана уьш керист балехь а, муххале а, керист уьш балехь а, цаьрца цхьаьна лерам хила безаш ву хьо. Цаьрца цхьаьна, царна муьтӀахь хила везаш ву хьо. Цаьрца цхьаьна Ӏе ваха а везаш ву хьо. Уьш царах букъ тоха йиш йолуш вац хьо, уьш керист балехь а. Амма муххале уьш бусалба болуш, цара, масалан, хьоьга цхьа хӀума де бохуш, я цхьана хӀуманна реза боцуш, я цхьа хӀума хиларх, оцу хӀуманна тӀехь собар деш, сиха а ца луш, шога а ца хуьлуш, хьайн ма-хуьллу даӀват деш чекхвала везаш ву хьо. Валлаху аӀлам. ТӀаккха нийса дерг хьо дан ца олуш Ӏийча, къа ду боху, ахь уьш нийсачу новкъа баха беза боху, амма, хӀун дина? Амма хьо и дӀакхачо гӀерташ хилча, уьш карзахбовлуш хилча, хӀун дан деза? Ну, керзахана бовла ма бовли уьш, цхьа шеко яц, бахьанаш лелор ду-кх ахь, масалан, хьайга леллачу тайпа бахьанаш лелор, прямой ала йиш елахь, прямой дӀаэр ду ахь, хьехам дӀатаса йиш елахь, хьехам дӀатосур бу ахь. Масалан, царна гур дуй хуу ахь, статус тӀе хӀоттор ду ахь, ур-атталла, масалан, цхьа хуьлий прямой дӀааьлча цара, цхьа дуьхьало еш хилча. Иштта некъаш шорта ду-кх тахана, алхьамдулиллахӀ. Амма цхьа Ӏоза аьлла, мел кӀезга дӀаала дезаш ма вай хьо муха дийча. ТӀаккха иза хьуна тӀехь ду, иза ваджиб ду. Цхьа Ӏоза мел кӀезга. Ткъа цундела хьайга далуш дерг дийр ду-кх, хӀунда аьлча хьо царна дика дерг деза дезаш ву. ТӀаккха уьш хьан дай-наний ду, тӀаккха царна хьо декхаре ву. Цундела хьайга далуш долу бахьанаш дийр ду-кх, валлаху аӀлам.